murtud, kaitstud, õrn, muljutud, tujukas, tundlik, vaikne, endasse tõmbunud. Ma õppisin seisma õlad pingul, nagu armastus võiks kaduda, kui ma lõdvestun. Ma õppisin hoidma mingit distantsi, isegi iseendast, mitte sellepärast, et ma ei tundnud, vaid sellepärast, et tundsin liiga palju. Ja ometi oli armastus seal, mitte vali, mitte nõude, alati kohal, isegi siis, kui ma emale vaatasin. Armastus, peidetud või mitte, ei vaidle pimedusega, ta jääb ja ootab, kuni miski sees on valmis muutuma. Sinine, kurbuse ja depressiooni värv, päevad, mis liiguvad aeglaselt läbi keha, roheline ahnuse ja kadeduse värv, tahtmine rohkem, sest miski tundub punane, viha ja vägivalla värv, kuumus, mis ei tea, kuhu minna, halb, leina ja meeleheite värv, vaikus pärast kaotust on juba rääkinud. Armastus ei kustuta neid värve, ta astub nendesse. Sügavdab neid, kirkamaks muudab, mitte juuga, mitte põgenemisega, vaid jäädes piisavalt kauaks, et neid tunda. Sinine muutub jõuks ja ustavuseks, vaikseks sügavuseks, mis ei lahku, tõeline sinine. Roheline muutub külluseks, terviseks ja harmooniaks, eluks, mis liigub ilma võrdluseta, ärkroheline. Punane muutub julguseks tegudes, mitte plahvatuseks, vaid suunad sulge. Punane muutub õndsuseks ja rahuks, pole midagi toistada, pole midagi vältida. Neutraalne hõbe, siis on must hirm, tundmatu tühjus, kus vastuseid ei ela, koht, kus kontroll lõpeb. Armastus ei valgusta seda, armastus astub sinna avastamiseks, seikluseks, loominguliseks, potentsiaalseks jõuks, mitte sellepärast, et see on turvaline, vaid sellepärast, et see on avatud. Pimeduses ei oodata minult kindlust, ainult kohalolu, ainult valmisolekut astuda üks samm, nägemata kogu teed. Armastus alati kohal, peidetud või mitte eemalda, ta õpetab mind, kuidas seista selle sees. Murtud ikka siin kaitstud, aga hingav õrn ilma vabanduseta, mul jutu taga elus. Kõik värvid kuuluvad, ühtegi ei lüüta tagasi. Armastus ei vali ühte tooni, ta muutub sügavuseks, mis hoiab neid kõiki. Ja mustas hirmu värvis ma leian mitte puudumise, vaid ruumi, kus midagi uut saab alata.